Azul. Akka nekni tura, akka. Ass-agi terbeḥ la JSK s yiwen n score ur nwala ara iseggasen ayakini, ur nwala ara le score am akini, 4 yiswiyen ɣer ulac, xas yeɛni ɣelṭat dihina, amek i s-qqaren, la présentation-ina, ilaq ad tt-kurijiɣ, c'est 4 buts à 0. Attention, attention, surfut-iyi, ilaq ad t-rectifier akkagi en direct. Donc, 4 yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ la JSK. Tessefreḥ imsebɣiyen-ines, tessefreḥ akkit les dirigeants, sferḥen nutni yimyuraren. 4 yiswiyen, d iswiyen, bien sûr, wi ten-id-yewwin, yewwi-t-id Gnina amezwaru di dqiqa tis 15, akken d-yewwi diɣen Imwaki di dqiqa tis 23 s ttawil n penalty, les deux penalties yewwi-ten-id Buxencuc. Buxencuc i d-yuɣalen deg uḥric wis sin di dqiqa tis 58, anda i d-yewwi iswi-ines, d netta i t-id-yewwin abrid-akini, mačči d penalty, donc yewwi-d iswi. Buxencuc ass-agi yexdem ṛṛay-is, ibeggen-d urar-nnes akken iwata. Voilà, donc yessefreḥ akkagi imsebɣiyen n la JSK. Donc Buxencuc, umbeɛd Nayt Salem i d-ikecmen, akken hedreɣ-awen-id abrid iɛeddan, nekk tɛeǧbeɣ amek acḥal akka ǧǧan-t i la réserve, lweqt ideg netta yella d yiwen umyurar, i la réserve daymen yettawi-d iswiyen. Donc atan ikcem-d ass-akini, atan yewwi-d iswi wis rebɛa, i yessawḍen le score 4 yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ akka la JSK. D ayen yessefraḥen, bien sûr, d ayen yessefraḥen imsebɣiyen anda bɣun ilin. Donc tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mulac ad d-nawi kan d acu i d la journée-akini, ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen dihina deg unnar umenzu n novembre, nekk ur rziɣ ara spécialement ar dinna, meɛna isallen i ɣ-d-yewwḍen belli la JSK turar mliḥ ass-akini, tuɣal-d, c'est grâce, entre autres, diɣen i Ben Safi, Ben Safi Rabaḥ, yif-it Rabaḥ, la JSK, Rabaḥ, nekni neqqar zik le gagnant, isem-is le gagnant, yerbeḥ timlilit-ines tis snat. Neḍmeɛ kan tura ad tkemmel deg ubrid-akini, ugadeɣ, bɛid ccer, ugadeɣ ad yettixer Ben Safi, ad iwexxer di leḥwal, ad nuɣal diɣenni ar iɣeblan. J'espère ad ikemmel akka, ad t-ǧǧen ad ikemmel akkagi. Xas yewweḍ-d Ḥemdi-agi yebɣan ad t-id-rekrutin, atan ur d-iban ara, mazal ur d-yeffiɣ ara ma stenyan neɣ mazal leɛqed gar la JSK akked Milud Ḥemdi. Qqaren-ak d lɛali-t, ad nwali, mais en attendant, akka nettwali, Rabaḥ Ben Safi ixeddem lxedma lɛali, imyuraren diɣen yuɣal-iten-id ṛṛuḥ ɣer wurar, aten ad rebḥen, c'est le troisième match i rebḥen d'affilée, hein. Voilà. Xas kerheɣ akkagi mi ara neḥseb, ur ilaq ara ad neḥseb, mais trois matchs d'affilée. Tamezwarut la coupe, éliminin, akken teẓram dakini, la JSM Tiaret di la Coupe d'Algérie. Umbeɛd rebḥen contre le Paradou, 2 yiswiyen ɣer 1. Ass-akini, 4 yiswiyen ɣer ulac. D ayen yessefraḥen mliḥ tarbaɛt n la JSK, imsebɣiyen n la JSK. U diɣenni, ɛla ḥsab isallen i d-iwwḍen deg unnar umenzu n novembre, qqaren-d belli aṭas n yimsebɣiyen i d-yerzan ass-akini ɣer unnar umenzu n novembre akken ad walin tarbaɛt-nsen, xas akken yella usemmiḍ, yella ugeffur niqal uqbel, llan wid imahat imi walan ageffur ad kukrun ad d-ruḥen, mais yeqwa lɣaci, qwan yimferǧen deg unnar umenzu n novembre. Donc voilà, la JSK terbeḥ 4 yiswiyen ɣer ulac, ad d-smektiɣ kan, donc d ass wis d ass wis 13 tilɣuɣa, donc d iswi-nni i d-yewwi Gnina di dqiqa tis 15, mbeɛd imi sɣeḍlen Buxencuc di les 18 mètres, c'est un penalty, yewwi-t-id Gnina mebla aɣbel. Umbeɛd Mwaki diɣen yewwi-d iswi wis sin di dqiqa tis 43, mbeɛd imi sɣeḍlen diɣen Buxencuc, umbeɛd Buxencuc s yiman-is deg uḥric wis sin di dqiqa tis 58 yewwi-d iswi, u taggara akk-ya la rencontre, ikcem-d Nayt Salem, yetturaren di la réserve, yewwi-d yiwen yiswi icebḥen ɛla ḥsab akken i ɣ-id-yewweḍ lexbar. Donc voilà, bravo pour la JSK, bac kan ad d-nawi ɣef wayen i d-yellan ass-akini di tilɣuɣa, d akken llant-d temliliyin, tamezwarut, l'USMA akked CRB xedment sin yiswiyen ɣer sin, CSC terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac, akka d-tettwalim i l'affiche akini. Lbeyyeḍ terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Sṭif. Sṭif, donc, i xesren ass-agi, mbeɛd imi niqal texdem une série de victoires tin ɣer tin deg uxxam-is u berra n uxxam-is, à domicile et à l'extérieur. L'USM Xancla i ixedmen nettat Magra yiwen yiswi ɣer wayeḍ. La JSK, donc, rebɛa yiswiyen, mazal ur tkurijiɣ ara diɣen i wakini, ilaq ad tkurijiɣ. Donc voilà, surfet-iyi, ilaq ad ten-kurijiɣ akkagi en direct, surfet-iyi. Donc, la JSK irebḥen rebɛa yiswiyen ɣer ulac. Ma d Celɣum Lɛid texṣer deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac, zdat n Biskra. Lparadu i irebḥen sin yiswiyen ɣer yiwen zdat la JS Sawra. Nniɣ-d zgelli terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, nettat terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, imi la JS Sawra di ddqayeq tineggura tewwi-d iswi. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, l'essentiel la journée. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-tessiwlem, llan wid i d-ittawin di le Top Chat, ttwaliɣ aṭas yid-wen, tzemrem ad d-txedmem le j'aime. Tzemrem ad d-txedmem ma tebɣam. Walaɣ JSK Amaziɣ yenna-d normalement, c'est lui qui va rester en premier entraîneur. Voilà, donc ben safi. Winat Meẓyan Abawi yenna-d Allah ibarek a Dda Muḥend, ncallah c'est le grand départ, ncallah d ayen i nettmenni. Llan wid yettcekkiken daymen, Texas, donc bien sûr ttcekkiken, c'est malheureux, voilà. Ḥsen Saɛduni yenna-d bravo à tous, fier de notre enfant. Timezrit, Bgayet, Nayt Salem, espoir de la JSK, c'est un très bon joueur. Ɛla ḥsab akken i d-nnan, ṭewlen fell-as, acu ɣef ur t-id-ssikkin ara l'équipe espoir, l'équipe senior, lweqt ideg yettawi-d iswiyen. Ttmektayeɣ-d acḥal d abrid, qqareɣ-as Pelé, 17 lesna yurar la Coupe du Monde, u yerbeḥ la Coupe du Monde. Voilà, Yadad Saïd yenna-d bravo pour les joueurs et le staff technique et les supporters. Très bon match et très bon résultat. Bravo à tous. Voilà, Lyas Sport yenna-d الشبيبة القبائل تمرض ولا تموت، فريق الذي له مشجعين في كل أنحاء العالم. Yenna-t-id s taɛrabt, yenna-d la JSK xas ad taḍen ur tettemmat ara, d yiwet n terbaɛt i yesɛan imsebɣiyen neɣ les supporters neɣ imferrǧen di kul tama n ddunit. Voilà, donc d acu ara d-nini ɣef temlilit-akini, d ayen yessefraḥen, bien sûr. Nniɣ-awen mazal timlilit n Lmuludya n Wehran d Lmuludya n Lezzayer. Tura akka i tebda, waḥed n 17 dqayeq akini, attan ulac ar ulac. Bien sûr, mbeɛd ad nexẓer, ad d-nuɣal imahat ɣef 9, anda ad d-nawi le classement, ad d-nawi diɣenni ma llant des réactions, ad d-nawi ɣef wayakini. Donc, qqimet-d yid-neɣ, anda ad d-nawi akkit ttfaṣil nniḍen, surtout les réactions, ad nẓer amek i walan yimsebɣiyen, les dirigeants n la JSK, surtout le staff technique, Ben Safi, imahat ad d-yawi awal ɣef wayakini. Donc, d aya kan i bɣiɣ ten-id-awiɣ, donc, pour clore ayen ataki, les directs-agi i d-xedmeɣ, bac llan wid imahat ur ṭṭifen ara les lives, llan kra xedmen des lives akkagi, mais nekkni ur nebɣi ara ad ten-id-npartaji, kul yiwen deg ubrid-is. Donc, ma tebɣam ad nuɣal ɣef 9, ad d-nawi imahat ma ffɣent-d les réactions n le staff technique, bien sûr, ad nuɣal ɣef 9, mulac ad nerju alamma d azekka. D acu kan, uqbel ad nruḥ, bɣiɣ ad awen-id-fkeɣ, yeɛni, asali essentiel i d-yeffɣen ass-akini diɣenni, en dehors n lleɛba-kini, d akken Ǧaɛfer Ayt Mulud, aselway n CSA, iwekked-d belli ad d-tili une assemblée générale les actionnaires n la SSPA JSK ass n 25 neɣ 27 décembre akini, n waggur akini deg nella, bac akkenni ad sɛeddin asenfar akini n l'intégration n Mobilis comme actionnaire majoritaire. Umbeɛd yewwi-d awal ɣef waya di compétition, anda i d-yenna aṭas n tlufa, tzemrem ad tqelbem ɣef uɣmis compétition, yehder-d ɣef aṭas n yeḥricen, anda Mobilis tesɛa asenfar, tesɛa un projet de développement de la JSK, centre de formation, recrutement de joueurs, un budget spécial, et cetera, bac ad tdévelopper la JSK. Donc, tura ad ɣlayen imekwan di la JSK, ma yella xedmen, ma ɛeddan ɣer la concrétisation akini. Donc, Ǧaɛfer Ayt Mulud yenna-d xas ad ilin yiwen neɣ sin akka les actionnaires ad ur beqqun ara bac ad d-yeḍru wayakini. Yenna-d meɛna, puisque le CSA yesɛa la majorité, d netta i yesɛeddin asenfar akini. Donc c'est une formalité en quelque sorte ara d-tili l'assemblée générale des actionnaires. Voilà d acu i fi bɣiɣ ad t-id-awiɣ quand même. Ilaq, ma ur teslam ara, c'est l'information principale en dehors du sport, bien sûr, d wayen i d temlilit akini n RC 4. Akken diɣenni, balak ad d-nawi diɣenni timlilit i d-itteddun n la JSK, ad d-tili ass n 11 décembre akini, ad terzu la JSK ar Magra. Magra i ixedmen match nul ass-akini deg unnar-is, ma ur ɣliṭeɣ ara, Magra, effectivement, texdem match nul zdat n Xancla, yiwen yiswi ɣer yiwen. Donc la JSK ad terzu ar dihin en superbe forme, anda tezmer ad d-terbeḥ, voilà. Umbeɛd melmi tɛedda temlilit-agi n wass n ssebt 11 décembre, la JSK, donc, ad turar les 16e de finale, nettat d Skaf Lexmis di Ɛin Defla, deg unnar n Ɛin Defla, dinna ar urarent. Umbeɛd match retard, la JSK akked Muludya Wehran di Wehran, ass n 20 décembre. Umbeɛd la dernière journée, d tinna ad yeḥmu useqqi dakini deg unnar umenzu n novembre, mi d CRB ara d-yerzun ɣer dakini bac ad turar akk d la JSK, d ass wis 15 tilɣuɣa, donc dinna diɣenni ad taɛer temlilit s waṭas. Donc d wakini i d le programme i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi ass-akini, bac ad teẓrem d acu nniḍen, donc d waki d l'essentiel. Voilà, donc c'est l'essentiel. Ma yella kra, bien sûr, ma llant des déclarations sya ar 9 n yiḍ akini, ma ffɣent-d les déclarations n surtout Ben Safi, ma yella yenna-d kra ɣef temlilit akini, ma ffɣent-d kra les déclarations, bien sûr, ad tent-id-nawi ɣef 9, ma ulac, ar azekka, neɣ ad wen-tent-id-nexdem s une vidéo deg yiḍ, melmi iweɛɛa ad d-nexdem fell-as, ad d-nawi d acu i d-yenna la réaction. Donc voilà, d yiwet n terbaɛt i d-ikecmen ass-agi s yiwet la tenue icemḥen diɣenni, les maillots blancs floqués de, aṭas, aṭas tura les sponsors i tesɛa, voilà. D yiwet n temlilit ara ixedmen la communication n la JSK tessufeɣ-d aṭas n ttṣawer icebḥen. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad awen-tent-id-sɛeddiɣ akkagi tura. Ma zemreɣ ad syiɣ ad wen-id-sɛeddiɣ kra n ttṣawer n la JSK i d-yeffɣen di ttawil n internet. Donc ad nseyyi ad tent-id-nawi. Voilà. Voilà. Surfet-iyi kan ad kkseɣ akkagi. Voilà. Ẓriɣ ara ma zemreɣ. Voilà. Surfet-iyi dqiqa. Suffɣen-d ttṣawer cebḥent. Dakini, akka d-tettwalim, d tarbaɛt i d-ikecmen, les 11 entrants, akken qqaren, donc les 11 entrants d wikini, sin ɣer-s ffɣent-d ttṣawer akkin nniḍen, voilà, dakini d les arbitres, akk les arbitres, akka d-tettwalim, daki Geṭṭal, le capitaine d'équipe, voilà. Le photographe de la JSK, il est très fort, hein. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, honnêtement, c'est un vrai spécialiste de la photo. Yettaṭṭaf les photos icebḥen s waṭas. Voilà, dakini uqbel ad tebdu temlilit. Muqlet kan waki anda d-yettxezzir sihina, yenna-yas d acu iheddren akka dihina fell-aneɣ. Donc, d axeṣṣar, bien sûr, ttqeṣṣireɣ kan. Voilà. Waki, anwa nniḍen, d acu nniḍen, daki Buɛaliya, muqlet kan amek yettazzal Buɛaliya. Ncallah ad d-yuɣal ula d netta, ad yebdu, ad d-yuɣal, ad d-yettawi les buts akken ten-nwulef. Voilà, Buɛaliya. Dakini, tteswira-yakini, d Mwaki, Mwaki imi yettiri penalty, le deuxième penalty anda d-yewwi, yewwi-yas-id Buxencuc penalty, netta yettiri-t, voilà, yewwi-t-id, le deuxième but, donc dihina i t-yettiri. Umbeɛd, dakini, bien sûr, imi t-id-yewwi, voilà, yefreḥ, c'est normal. Félicitations, d acu ara d-nini sennig n wayakini. Sin ɣer-s, d acu n tteswira nniḍen i d-yeffɣen dakini, ferḥen les joueurs, akka d-ten-id-tettwalim dakini. Voilà, rzan-d les supporters, ferḥen dihina, tettwalim-ten, d tarbaɛt merra. Donc, d ayen lɛali. D acu nniḍen, ad nernu tteswira nniḍen, dakini, Dadi Mwaki, i f-ittsellimen imi d-yewwi le but. Voilà, mazal, mazal, mazal llant kra n ttṣawer i d-tewwi la communication la JSK. Donc, akka tettwalim dakini. Voilà. Nniɣ-awen, yettaṭṭaf ttṣawer icebḥen s waṭas, yernu ils sont très nets, cebḥent mačči d kra. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen, ha-tt-ah tayeḍ, daki deg Gnina, Gnina imi iruḥ ad yettiri, voilà, concentration n Gnina uqbel ad yettiri, ad d-yawi iswi amezwaru. D acu nniḍen, d acu nniḍen, ad nwali, d acu nniḍen, Dagi d Buxencuc, Buxencuc, pratiquement d netta i d l'homme du match, akken qqaren ass-akini. Buxencuc vraiment yessefraḥ les supporters n la JSK. Ad s-nini, ncallah ad tkemmleḍ kan akkagi deg uḥric akini. Voilà, u dakini akka d-tettwalim, dakini le modèle, les photos yakini, anda ceṭṭḥen dakini, imi i rebḥen, bien sûr, c'est une bonne chose. Daki diɣenni, daki d Uqasi, Uqasi i tettwalim akka dakini, Uqasi, voilà. Ad nernu tayeḍ, ad nernu tayeḍ, le modèle de photo yakini, portrait, ur tent-ḥemmleɣ ara. Dakini diɣenni, akka tettwalim, d imyuraren n la JSK, ass-agi xedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen, yeqqel-iten-id le plaisir de jouer, yeqqel-iten-id, i d-icba Rebbi, d ayfi i rebḥen akkagi ass-akini, yuɣal-iten-id le plaisir de jouer, d ayfi i rebḥen, ncallah ad kemmlen kan akka u xlaṣ. Voilà. D acu nniḍen, d acu tteswira nniḍen, ad tt-id-nawi. Aywa, icba-d Rebbi d Nayt Salem dakini i d-ikecmen, donc ur ɣliṭeɣ ara, surfet-iyi, ur tt-ssineɣ ara mliḥ. Je n'arrive pas à retenir akkagi udmawen n les joueurs, donc voilà. Ata daki diɣenni, une bonne action diɣenni dakini. Ass-agi ssufrin ṣṣḥab n Larebɛa dakini. Pourtant Larebɛa, c'est pas, ur txuṣṣ ara, tarbaɛt n Larebɛa ur txuṣṣ ara. Mais akka, ass-akini uqmen cwiya, tfurṣ-iten mliḥ la JSK bac ad uqmen, bac tessaweḍ terbeḥ-iten, donc xesren dakini. Voilà, d tagi d tarbaɛt, donc, n la JSK i d-ikecmen, bien sûr, deg uḥric amenzu, umbeɛd, bien sûr, llan wid i d-ikecmen, llan wid yeffɣen, wid i d-ikecmen, wid yeffɣen, ma tebɣam, ad wen-ten-id-fkeɣ akkit tura. Tamezwarut, Nayt Salem yewwi-d iswi-ines di dqiqa tis 90, rnu-yas 4. C'est-à-dire, pratiquement, imi truḥ ad tfak temlilit, yemmarki. Ikcem-d Ɛlili deg umkan n Muɛqi, Zerdum deg umkan n Buxencuc, Nayt Salem deg umkan n Gnina. Voilà. Uqbel ayakini, Ben Saḥa yekcem-d deg umkan n Buɛalya. Uqbel ayakini, Buxencuc i dqiqa tis 58 yewwi-d iswi. U diɣenni, deg uḥric amenzu déjà, yeffeɣ Neccaṭ, ma ur ɣliṭeɣ ara, yeffeɣ, yekcem-d, mbeɛd yeffeɣ, yekcem-d Uqasi deg umkan n Neccaṭ. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit-agi. Surfet-iyi, sɛeddiɣ-awen-id la page officielle n la JSK. Donc, voilà d acu i d-yellan ass-akini, la page officielle n la JSK i d-fkan akkagi isallen akini. Donc, Uqasi deg umkan n Neccaṭ, umbeɛd dakini Mwaki yewwi-d iswi. Voilà, c'est la pause. Dagi les images i d-yeffɣen, début de la seconde période, Buxencuc i d-yewwin iswi, akka dakini. Sin ɣer-s Ben Saḥa deg umkan n Buɛalya. Voilà. Deg umkan n Buɛalya. Voilà, donc, voilà d acu i d-yellan, l'essentiel, la JSK, donc, terbeḥ ass-akini 4 yiswiyen ɣer ulac. Asawaḍ ɣur-wen neɣ ma ulac, ad nruḥ, ad nuɣal ɣef 9 d asawen, ma yella-d kra n wejdid, bien sûr, ad t-id-nawi. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Akka nekni tura, akka, akken yeqqar winna. Donc, akka nekni tura, akka. Tanemmirt.